Residents of Maungu Sub location, that's in Voi Sub-county, are now living in fear of eviction. They claim the government, through the Kenya Wildlife Service, served a notice in the local dailies for them to appear before the Lands and Environment Court in Mombasa next month. Some residents in Voi, Taita Taveta County are in a push and pull over land with Kenya Wildlife Service as eviction looms in Maungu, Man-eaters and Alia in Mwatate. Nina miaka 20 tangu tumeingia hapa na tunaishi vizuri, hakuna shida, lakini baada ya miaka kama 10 hivi tukaanza kuona watu wa KWS wanakuja wakitusumbua wakisema hapa ni kwao, wakitupatia mabarua manotisi ya kutoka hapa. Sasa tunashindwa tumekosea nini? Esther Shako has been championing for the residents' right. KWS, however, holds that the land where they have been living on belongs to it and hence they must leave. Kama ni maendeleo yanakuja, sisi hatujakataa. Watuambie kama kuna mradi fulani unakuja hapa, watulipe tuondoke. Sasa sisi tunashindwa, kile wanatusumbulia nini, tumeshtakiwa nini? Tunaomba serikali itusaidie. Sasa sisi tukiwa hapa katikati hatukujua, ambapo hawezi kwenda waingie ndani, wangepiga straight wanyoroshe hiyo P1 na P4, B1 na P4 ishikane, hatungekuwa na vita na wao. Many people in various parts of the country have been in situation where they have lived for long on piece of land that are not theirs, but they lay claim of ownership on account of the length of stay there. The discord in Voi has seen KWS take on at least 232 people in court of allegations of trespassing Savo East National Park. Kutoka 97 mpaka 2007 kilikuwa kitu gani kimezalia ndio nikawa hapa nimekiniko kwa KWS. Hofu yangu kubwa nimeona kwa gazeti kwa jina langu wakisema ninakaa hapa kinyume cha sheria, wananishtaki, wananitaka kotini tarehe 28 mwezi wa 11. Is 18 kilometers from Savo East National Park to this point where KWS are in land dispute with the community, and now the residents are urging the government to chip in the matter so as to end the boundary row. Bilotieno, NTV at Ndovuni, Maungu.